Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, los peb mus ua tshais noj. No yog es ua tshais Meskas na, ok, ua pancake los tau, ua waffle los tau, tab sis tag kis no kuv yuav ua waffle peb noj na. Yuav xaus pob ntawm no. Pob no no ces nws yog wheat xwb os, nws whole grain na yom, ok. Nws taste good na, pob no kuv twb ua dua los lawm. Ces peb siv ntawm no ces nws ua ntau yam na, tab sis peb tsis ua lwm yam dab tsi ntawm no, peb tsis siv cov ntawm no na. Peb tsis ua cov ub no ntawm no, peb yuav ua yog peb yuav ua waffle na. Waffle na, ok, ces lub no ces nws siv 1 cup pob hmoov piab ntawm no, ces 3/4 cup yog water, ces 1 tablespoon yog oil xwb na. Ces ntawm no yog oil no ces yog roj txiv ntoo os. Ces koj siv roj dab tsi los yeej tau. Qhov no ces yog dej ib me pliag ces mam ce. Ces qhov ntawm no yog cov diav luj na. Ces rab ntawm no ces lub no ces yog lub 3/4 yom, ok. Lub no lub 3/4, ces lub ntawm no ces yog ib lub cup na, es yuav yeem es cov ntawm no. Ces cov ntawm no yog kuv cov diav, ces rab no yog rab es 1 tablespoon na, ces rab no siv roj yom, ok. Ces los peb mus ua ke na. Peb muab tso lub tais no peb mam mix ces peb yuav coj los ua rau lub ntawm no na, lub no yog lub es mej waffle na, ok. Los peb mus kho mus ua na, muab no txawb rau no. Ces 1 cup cov flour na. Cov no mas neeg muaj mob tej ntawd los noj yeej tau na, vim tias nws tsis yog es white na, nws yog es wheat na. No ces yog dej. Lub no ces koj tso sab twg los yeej same xwb os. Ua yooj yim xwb tsoom saib. Teb chaws Amelikas no ces koj ua no noj xwb los yeej tau, koj mus noj tom dab ne, koj mus noj mov sawv ntxov los yeej yog tej niag zoo li no xwb na yom. Ces me nyuam coj mus noj ces mus noj ib pluag tom dab no ces yeej tas ntau kawg thiab. Mus kawm tau thiab. Yog mas kawm tau mas twb yog tej niag no xwb ces twb yog tej niag yus noj xwb ne. Ces koj twb tsis nyiam mus noj tom dab, koj nyiam kuv ua xwb ces no xwb ces. Ua tsis khwv, qhov no tsis yog hom rau qe os koj txiv. Ok, muab lub waffle maker no ntsia fais fab rau kom nws sov zog na yom. Ces tsuag lub no na. Lub no tsuag kom txhob kub os, lub no tau peb koj txiv. Lub no yog lub no na, lub no, lub no lub spray for cooking na, canola no ces pab tau rau cov neeg es nqaij muaj roj ntshav, ntshav muaj roj no. Neeg ntshav tsis muaj roj ces ntshav roj ne. Lis rau ntawm lub nrab ntawm no, ces kom tau ob lub kiag. Muab tus spatula los do kho kho. Wb yuav noj tsis nrog cov no koj txiv. Koj tsis, hliv qhov me aiv ntxiv. Tau lauj, tau lauj. Tsam ib pliag ces phwm thiab yom. Ob leeg xwb ces ua ib cup no ces tseem txaus ob leeg noj. kawg. Kuv tshem rab diav tso, ok, kawg kiag. Ces muab ntxeev kiag. Ces ib pliag ntshis kuv lub dej liab no tuag ces zoo noj na. Nej cov nej ua ua kam lawm ces nej txawj txawj ua lawm, tiam sis qhov no ces ua rau cov tsis tau ua dua no yom. Sab ntawm no lub teeb tuag na, tab sis mas nws txhais tau tias tsis tau zoo rau qhov sab no lub teeb tsis tuag, yuav tsum tos no teeb no tuag tso na yom. Ces ncho ncho pas na, yuav zoo na. Ob lub kiag xwb. Ob lub kiag xwb. Yog na, khwb nkaus rau na. Zoo lawm na, kuv tus txij nkawm ces nws tsis noj kom daj daj no yom, nws noj kom siav li no xwb no ces no tab tom hauv kuv li ces kuv noj nkig nkig daj daj na yom. Ces los peb mus noj ua ke na. Ua ntej ces yuav tov ntsuj hauv tso. Pob no yog multi juice na. Pob no haus pab tau ntau yam mob nyob hauv tib neeg lub cev thiab ua rau cov txiv neej muaj zog cuag nkaus li 18 xyoo xwb yom koj txiv. Koj twb sim ne. Pob no yog mov green xwb os. Mov green no ces yog es ntau yam es zaub nyob rau hauv no. Ok. No yog taub dej kub xwb os. Tus pas do na. Muaj cov pas do txawv kawg thiab ne yom. Mas tsis koj tib ib txwm do koj haus ne. Muaj xav diav. Xuas diav los tau, xuas tus pas do los yeej tau li tiag. Yog koj yuav do haus do haus ces koj xuas diav ho, koj do tsis haus ces koj xuas tus pas li xwb las koj txiv. Muab tso no ib pliag yuav coj pais ntxuav. Ok, tag kis no ces yuav noj organic, no thov txim, yuav noj cov ntawm no na. Cov ntawm no ces yog no dab tsi koj txiv? Yogurt mov mog. Yogurt yog mov mog. Ces yogurt mov mog na. Kuv tseem tos nws lo lus Hmoob na, yogurt mov mog. Ces noj yogurt mov mog na. Ok, kuv tus me txij nkawm tais na, ho kuv tais na. Noj los koj txiv los nyias noj nyias li xwb. No ces yog koj xwb. No yog peanut xwb os. Kuv ces pheej nyiam noj. Txiv laus huab xeeb. Zom. Txiv laus huab xeeb zom li no xwb. Txiv laus xeeb no mas muaj roj heev na. Noj no thiaj rog rog yom. Txiv laus xeeb no yog ib qho pab tau yus zoo kawg thiab hos. Cov pab tsis tshua tau ces xwb no na, cov no vim tias nws qab zib na. Tab sis cov no cov ib txwm noj xyaw cov no ne, ces tsis noj ces tsis qab thiab ne. Cov twb tsis tau noj koj txawm sim sab na. Ntsia tsis nyo sab kiag li as. Noj ib tsoom saib. Ciam ntoo. Ciam ntoo tiag. Haus koj khob ntsuj no. Cov tus Hmoob hu cas cov ko na, yogurt na. Koj lub npe Hmoob hu cas, koj tso mov mog saum toj los? Mov mog ces txhais tau tias cov no zoo zoo mov mos ces mov mog. Qab kawg. Kuv li kuv yog tus tsis tshua nyiam noj qab zib yom. Kuv tsis tshua nyiam qab zib os. Kuv cev no muaj qab zib txaus. Yog mas. Kuv cev no muaj qab zib txaus. Ces kuv tsis tshua nyiam noj qab zib heev. Lub waffle ntawm no nws tsis tshua sib lo na, nws pluas pluas na yom, vim tias nws tsis sib nplaum no vim tias nws yog vij xwb na. Cov no no ces doctor require rau cov neeg es kom nws noj hauv tim xws li yog nws muaj ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj los yog nws rog rog los li ntawd no ces doctor recommend kom nws noj hom nplem no na. Ces ua tau ces nws tsis sib lo li cov yam nplem na, nws sib sib pluas na, nws ntxheev yom, yog lus Hmoob yom. Ntxheev tsis sib lo. Txhais tau tias tsis tshua nyeem thiab tsis sib lo. Tau me nyuam tsis paub lus Hmoob los cas yus twb tsis paub tej lo lus, yus tsim nyog hais li thiab. Twb yog pog thiab yawg niam tais yawm txiv lawm lawm. Nej thiaj tsis paub, peb yeej paub kawg. Puas yog na? Yog ntawd ces kuv thiaj nug nug koj tias yog cas. Nej tsis kawm yus na. Tseem xav xav ib chim mas qhia tau thiab na. Laus lawm ne. Laus lawm ces yuav tsum xav me pliag. Nej yog nej niam nej txiv tus tub ntse muaj tswv yim yom. Lwm yam los tsis muaj tswv yim tag ces hais txog plaub ntug mas muaj tswv yim. Ho lwm yam ces tsis txawj. Cas koj niam koj txiv tsis coj koj tuaj thaum ntxov Meskas teb, koj mus kawm los ua lawyer xwb lauj yom? Kuv ua lawyer mas kuv ua ncaj ncees los tsis nyiam. Cas dag luaj. Tias mas tsis ntxias luag tej nyiaj noj twb paub tias swb los yeej hais rau tias koj rooj plaub no ces txawm koj ntiav nyiaj kuv los swb na. Es kuv tsis xav hais rau koj vim rau tias thaum swb los koj poob nyiaj dawb. Ces yog no ces nws tsis zoo rau koj, ho yog tias yeej mas kuv mam tau nyiaj mas yuav nyiaj thiab. Kuv mloog kiag zaj qhov teeb meem yog yeej lawm ces kuv mam hais. Ho swb lawm no ces kuv hais rau nws tias koj tsis tham ntiav koj cia mus nyob. Ho cov los yog mas ntshaw nyiaj twb paub tias swb los tseem hais tias yuav yeej thiab, yog hais yus thiab. Es koj tsis paub cov lawyer thiab lawyer sawv daws ces twb yog ib team xwb los twb koj ua kom kuv tau nyiaj kuv ua koj laib nyiaj ne. Koj ua rau kuv swb ib zaug kuv ua rau koj swb ib zaug no ua, es yog koj yeej tas li ces kuv haj tsis laij ntshav xwb. Yog koj yog tus yeej tas li ces neeg thiaj xav ntiav koj, ho rooj plaub twg koj swb ces lawv tias tsov tom no tsis tau leej li kuv ces ib yam. Koj twb paub tias swb na koj tseem dag peb thiab na. Ces ua neeg los koj paub tias swb mas koj tsum hais rau luag tias, kuv tsis hais txawm kuv hais lawv rooj plaub swb na, hais rau koj na, yog tias koj tias koj them kuv, tsuas yog kom koj txhob maj txim xwb mas kuv ua tau. Ho yog yuav kom yeej na hais meej rau koj tias kuv tsis yeej rooj plaub no kuv sawv tas lawm, mas koj thiaj ncaj ncees os. Koj twb paub tias swb los koj tseem ntxias nyiaj noj thiab. Nws dag rau luag tias koj nim hais mus ub mus no, qhov tiag mus txog ces cuag daus raug xub hais tsis tau ib los. Tseeb. Ces koj hais ntau nws kom npuaj rooj thiab. Ces ntawd ces nej kuj ob leeg sib npuaj rooj. Peb cov no tsis npuaj rooj, peb hais raws cai os. Koj tau kuv nyiaj lawm koj tseem npuaj rooj cas? Npuaj rooj kuj coj mus npuaj rau tus DA a. Tseem tos ces kuv npuaj rooj koj thiab. Paub sentence no, paub lwm yam lus tham, koj txaus funny dhau. Tsav nyiaj. Cov neeg saib no luag luag mob plab tas. Los xyov yog yuav chim lub. Ua neej nyob mas koj tsum hais no mas, yog Vam Tsub Yeej no, Vam Tsub Yeej koj mob tsis nyob koj de ncauj lawm. Ua neej nyob mas koj tsum hais ncaj ncees, koj twb paub tias koj swb koj khav. Thaum kawg koj swb tiag ces luag thuam koj tsis ntev ces koj poob los yog tas. Noj mov tas yuav mus ua tsi os? Noj mov tas ces yuav mus pem toj daus xib daus npug. Yuav mus saib toj tuag tshaib daim tuag no, toj daus xib daus npug ces yuav mus kaus daus xib daus npug. Tej zaum no zaum kawg koj kaus xwb yom, tu yom. Kaus tas ces mus txawv kiag ib lub ntuj deb deb vwm kiag ces kuv tsis pom toj daus xib daus npug lawm. Koj rov qab los ces paj tawg daj vog xwb yom. Kuv rov qab los ces lub ntiaj teb no ces paj tawg daj vog dej ntws si ho, paj tawg daj vog dej ntws si ho, nas ncaus kwv txhiaj qhib ces kho siab zim xwb. Tab sis mas tsau plab kawg li lauj. Noj tas no kuv lub pancake thiab no kuv lub waffle thiab ib taig mov mos. Tais ntsuj tab tom yuav luaj tas. Cov ntsuj no mas hais rau nej ne, yog leej twg tau niam nkauj mos ab no ces tuaj yuav kuv cov ntsuj no. Ua yog kuv yuav rau koj haus xwb, koj muaj muaj koj tsis tau haus lawm. Tuaj yuav kuv cov ntsuj no, rau qhov kuv cov ntsuj no mas coj hlub cov niam nkauj mos ab mas sim neej no mas tos li tos nrhiav nkauj mos ab, nkauj mos ab ceg kav tias ceg plas tas li, nkauj mos ab mas raug txim tuag. Liam dhau. Hais tsis ua neeg nyob ces nkauj mos ab tsis xyuas qhov no xwb, ncaj peb cov thaub laus no ces kawg ceg plas tas. Cov ntsuj no heev na, hais rau nej na, yog leej twg xav tau no ces hu rau hais rau kuv. Cov ntsuj no mas, thaum no mas nrhiav tshuaj txhua yam txhua tsav li lauj, tiam sis los haus tus no mas kuv mas muaj siab tshaj plaws. Yeej hais rau nej hais tias tshuaj ces kuv sim txhij sim txhua na. Luag hais tias yam no zoo kawg kuv noj tas kuv tias cas zoo nkaus li tsis hnov dab tsi li as. Ces ntaj ntsug twb tsis muaj qhov ntshav ntoj qhov twg li. Nej yog cov nyiam nyiam kev hlub no ces haus kuv tus ntsuj no na. Los hauv no me tub, kuv tus ntsuj no mas lwm tus haus mas kuv tsis paub tiam sis kuv haus mas haib kawg. Yog nej nyiam no ces nej muab kuv daim video cassette no los yog tias daim video clip no share mus rau tus neeg uas nws nyiam kev hlub heev. Ces tus no mas kuv tsis paub hais tias nej, xyov nej roj ntsha zoo cas ho kuv ces ua li yawg Thaub Thaib hais, tub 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 ntxuav na, tsis dag. Peb cov no mas tsis dag na, hais lus tiag tiag xwb. Ho tus tsis veeb mas peb yeej tias tus ko ces leeg twb tsis ntoj ib qho qhov twg, haus tas ces koj ntshav twb tsis siab, leeg tsis ntoj li. Nyias muaj nyias roj ntsha. Tab sis mas yog hais tias cov hluas ib yam kuv no mas yeej ok kawg tsis muaj teeb meem na. Cov laus ib yam kuv no pob. Peb cov no tseem hluas ho. Noj tas na. Noj xaus no xwb os, koj txiv hais nyob zoo sawv daws, sib ntsib nyob zoo sawv daws na. Puas tas mas dag dag rau nej tab sis cov tshuaj ntawd yeej haus muaj zog thiab os. Lwm tus mas tsis paub ne, yus mas yeej 99 percent ntag na. Tshuav kiag 1 percent thiab ces nto kiag 100 ntag na. Tshuav ib xwb os. Zoo na. No yog kuv tus tub na, nws nyiam noj kom ib nyuag nkig zog ib yam li kuv na. Ub, tsis tau crunchy, tseem soggy zog tom dej. Zoo lawm na, siav lawm na. Ntxim qab thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Pov fum ua tshais na. Zoo nkauj thiab ntxim qab kawg.